Kimane mono kurase county ya Nyamira igimebere asirito kuliara yatoka menye county ya Nyamira sinchere chobo tutukano kolengana na menye kurase nsemenye batebere buna gatimebere yabakego toka asirito kuliara ranige otobakana ko bajya basubati asokorinda bataramanya kana kibaba goitwa niko chingo kense mu yobolende batebere bachakira obutukia se kolekyo nanda bombero yo mobako toka asensemeye mo oroni gotamanya kana ningoyo asegotekana bune kagere gati yabasubati obatoyo moni gaitwa na kunyara kurutwa asensemeye mo obutukimeni go bwachakiwe senchira yobo ime igobona roboti rutokoro senchira yobo kirano guna tokomanye gwa korwase county Nyamira no moliketo Paul Kapa Okara neri tuko bwakia amo na makwili obututukanu korwase chinsemo ime ya Nyamira South chinsemo chiricha West Mogrango nigo mubere otoka oyo otugutire asama kwili obututukanu ikorebu ne kiboigo nigo kyarolekane me chinsemo chiricha Burabu na boigo ime yagesima echichonze chigotoka emeye county yega ya Nyamira kero chisimi nanje makonfirm abe usena abayiri bayino bagwete omana twachire gocha onyo goituko kale okotari goita kwalenge nebintu byalenge bikongo olenganamo na Stella Wanyela oyore omodisi sikorwase sub county ya Masaba North nigo ayenekire okoba okwebikorobu nebiga asagendera ko bagakoboli abamenye kurasoro gongoriga ko bamaiso nabo igo kobwatira namu nabagambe bunenchireyemo yokwenekia ogukorwa kwebikora binga bunebi asaine kirenga obutukinigo bwachakirwe eliko manya ikikirire tabanta abiga bimyaka yegatwa ne nabasobati wosiria magimabo asechinjera kire cy'obututukanu. Tangu asubuhi tumepata incident reports of the same nature. Tumepata report kutoka Borabu, tumepata report kutoka West Mugirango, that is Nyamira South, same age ya pale between 28 to 30 ya wasichana wamepatikana wameuawa, wamenyongwa. Huyu mwenye mwili imepatikana hapa inaonekana alinyongwa na hatujui motive yake ni gani. Igati ya menyukura nseme chigachi yagesima asomo bere bomo subate yo moyo otamanyekana unyara kabago gotoka nigo bayimurunganire kubwatikana mo no kubora kubolendi asekeria abamochire serikali ya county ya Nyamira na kugania obulendi koene kiwasti nseme chiga anene chinga ki chabutuko wano yonomo ogokumya konene abasubati bago itwa monto itware ntwa na bolendi mboli gesima igekene titaya chia bege tuga igamba kanya byosimo ino titaya chionzi pinchi yo pinchi yo taya nchi yo bakanya byosimo ino machenwa bakke chiro tuwa kauni chingeni baka saa 3 chabutuko lero nigere ngagi ekara ya biri saa 12 kero monto sira bona biashara mbiyo gesima bolendi mbo iyo gesima bona ninga tokumetirende nge serikali yetu achareta tukabeko abisinyamira negisegi chiyo katuwa batome tororo bagotiga togo chandeka street security rights kiagesima kiabe kitaye koregasi asemetie nane wikira boniga yego ginyendi cyengo angobero to garaki tore kurutuwa ya libolyo linanendringa ndikagwe ikaliriri ebikorobu nebiga biragendera ko bigokoreka na sorogongo rwagusi asabange bagotoka basirete magema bastinjira kire cy'obututukano obutukigwa cyakigwa ine naki kirabe ona watu wanza kutwara ibirengere ringa igoti security tekoratiki teyo igoto koboria serikali ebwa tware ibirengere ribirunga sa abantu kuna kinago diya bananchi baitu to barati nza mayeso muri stigo karutwa mwali antomanye abantu baito kisa giche kire saa 12:30 saa 1 takire mwagendaka na ninajua tutaendelea kushirikiana. Ninajua mtapata habari zaidi baada ya uchunguzi. Iginko reporter getasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga Austin Semechiga che county Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara.